Iha aldeia Mobok, iha kazál ida ho kondisaun defisiénsia tilun no komunikasaun, moris ho vulneravel. Oinsá sira hala'o sira-nia moris loroloron? Tuirmai akompaña reportajen ne'ebé GMN prepara ona. Telespetadores, daudaun ne'e ekipa GMN iha suku Fatisi ho objetivu atu hatene kle'an kona-ba kondisaun moris husi família ida-ne'e, ne'ebé sira-nia kondisaun la hanesan ho família sira seluk. Família ki'ik ne'e sira moris ho kondisaun defisiénsia tilun ne'ebé labele rona no ko'alia, no sira moris ho vulneravel. La iha servisu permanente, maibé servisu hanesan to'os-na'in, nune'e sira moris depende de'it ba ai-han sira ne'ebé mak sira kuda iha sira-nia to'os rasik. Moris inkluzivu mak estilu moris no ambiente sosiál ne'ebé simu, valoriza no fó oportunidade hanesan ba ema hotu, la haree ba diferensa sira hanesan kondisaun fíziku, abilidade, estatutu sosiál, jéneru, idade, etnia, kultura ka fiar. Ema hotu-hotu hetan valór nu'udar parte importante ida husi sosiedade no fó espasu atu partisipa tomak iha aspetu hotu-hotu moris nian, hanesan edukasaun, empregu, servisu públiku sira, no atividade sosiál sira, liuliu ba ema sira ho kondisaun defisiénsia. Maibé ida-ne'e la sai obstákulu iha sosiedade nia leet, no dala barak mós sosiedade balun seidauk tau importánsia ba asuntu ne'e ho sériu, nune'e ema ho kondisaun defisiénsia balun sei moris vulneravel iha komunidade nia leet, tanba la iha kampu servisu ba sira, atu nune'e sira bele moris ho dignu. Iha Laletek, aldeia Maubuk, suku Fatisi, postu administrativu Laulara, munisípiu Aileu, iha família ida moris ho kondisaun defisiénsia tilun no komunikasaun. Família ne'e maka Ricardo Pinto Soares, ho tinan 38, no nia kaben Florinda Soares, ho tinan 41, sira forma ona família iha tinan 10 liubá, no sira iha oan-feto na'in-rua. Oan-feto dahuluk ho naran Dirce Soares Oliveira, halo ona tinan 10, no nia kondisaun normál. Dirce eskola ona, tama ba primeiru siklu iha Eskola Ensinu Báziku Filiál Bokolelo, no oan-feto daruak, Amélia ho tinan 2 ho balun, to'o oras ne'e seidauk ko'alia ho moos. Bainhira ekipa GMN hasoru família ne'e atu hatene sira-nia kondisaun moris loroloron nian, no oinsá mak sira rua sustenta sira-nia moris, Florinda Soares ho lian jestuál haktuir. Maske sira moris nu'udar to'os-na'in, maibé iha tempu bailoron sira labele halo to'os, hein to'o udan tun no modo tahan iha to'os laran buras ona, maka sira kolleita hodi lori ba fa'an iha merkadu Manleuana, Dili. Família ne'e moris ho kondisaun ne'ebé susar tebes, tanba dala ruma sira la han loron tomak bainhira hahán la iha. Iha esforsu barak ona mak kazál ne'e halo, hanesan la'o ain husi sira-nia hela-fatin mai sidade Dili atu buka servisu. Maibé la iha ema ruma maka bele simu sira, tanba de'it sira iha difikuldade halo komunikasaun ho ema seluk. Agora daudaun ami iha uma ne'e, dala haree ba bailoron naruk entaun ami la halo buat ida. Karik iha modo tahan ruma, ami bele ku'u lori ba fa'an. Maibé agora daudaun ami iha ne'e de'it. Antes ne'e ami fa'an modo, fa'an hudi. Dala ruma ami lori ba Dili ami la'o. Ha'u-nia katuas-oan lori la'o tiha. Dala ruma ami sai tuku 4, tuku 5 dadeer, nia la'o ona, nia lori ba fa'an iha merkadu Manleu. Depois nia fila mai, nia hola foos, hola dosi ruma, hola mina, nia lori mai, ami han. Sin, ami hasoru difikuldade barak loos, tanba ami kiak loos, dala ruma ema hanoin, ema seluk hanoin ami ema fo'er, dala ruma ha'u-nia oan hamlaha. Dala ruma ami na'in-rua la han ida, ami rua buka osan hola foos atu fó ba ami rua nia oan mak han de'it. Roupa sira-ne'e mós ema mak fó ami, ema hanoin ami mak ema fó. Dala ruma ami la'o ba, husu servisu, kemudian, ema bele ajuda ami, bele fó netik foos uitoan ami atu nune'e ami bele ajuda, fó han ami-nia oan. Ami hakarak ba Dili, osan laiha, transporte laiha, entaun ami la'o de'it. Ami hakarak ba Dili atu buka servisu ruma atu nune'e ema bele fó servisu mai ami. Maibé dala ruma ami la'o to'o iha Dili, servisu laiha. Selae kolega defisiénsia balu mak ajuda ami fó foos ami. Dala ruma ami-nia organizasaun husi Klibur Defisiénsia mak fó foos mai ami. Uma ne'ebé família ne'e hela, taka ho kaleen rohan ne'ebé mak ema fó, maibé tanba kleur ona, kaleen iha uma leten ne'e mós kuak ona, nune'e iha tempu udan, udan-been sempre tama ba uma laran. Triste liu, tanba uma ne'e didin ho auk, no kaleen rohan sira ne'ebé aat ona, tanba ne'e taka mós hena aat balun. Iha uma ne'ebé la dignu ne'e, sai fatin ba sira hodi deskansa no fatin ba tein hahán. Uma ne'e, nia kaben mak halo. Ba tesi ai, buka kaleen, ema ne'e husu ema nia kaleen rohan sira husi ema, depois mai halo. Ha'u mesak mak halo uma ne'e. Ema viziñu sira la ajuda ida. Ha'u mesak mak halo. Ho ha'u-nia kaben. Dala ruma viziñu sira la ajuda ami tanba ami ko'alia ba sira, sira la komprende. Sente triste loos, dala ruma ha'u-nia kaben ba tesi ai ruma ema hirus ami. Dala ruma ema ho defisiénsia sira ladún hetan atendimentu di'ak iha servisu públiku sira. Tan de'it iha difikuldade halo komunikasaun no seluk tan. Ne'e ha'u-nia prima mak lori ha'u ba Hospital Comoro. Maibé iha ne'ebá doutór sira ladún tau atensaun ba ha'u, tanba ha'u ko'alia la hatene. Ricardo no Florinda moris mai ho kondisaun defisiénsia tilun no komunikasaun. Ne'ebé triste tebes, tanba durante ne'e sira seidauk asesu ba subsídiu inválidu ka subsídiu ba ema ho defisiénsia. Tanba sira la iha dokumentus komprovativu no ho razaun sira seluk, maske subsídiu ne'e governu implementa ona iha kuatru governu konstitusionál. Ha'u-nia sertidaun ho ha'u-nia dokumentus mak ladún kompletu tanba ha'u mai husi Suai, entaun, ha'u-nia dokumentus la iha, entaun ha'u la hetan subsídiu. Xefe suku sira ajuda ona ami, ajuda ona ha'u, lori ona ha'u-nia naran. Maibé ha'u hein to'o agora ha'u seidauk hetan subsídiu ne'e. Tinan ida resin ona, ha'u la hatene, ha'u seidauk hetan ka lae. Ha'u hein hela subsídiu ne'e. Maibé ha'u husu, sira dehan seidauk, seidauk. Xefe aldeia, xefe suku sira dehan seidauk. Kondisaun moris husi kazál ne'e nakonu triste no presiza duni tulun. Matan-been suli hodi fó sasin katak durante ne'e sira-nia moris nakonu ho sofrimentu oioin ne'ebé ema barak la hatene, tan de'it iha difikuldade halo komunikasaun. Autoridade lokál iha fatin refere rekoñese família ne'e moris ho kondisaun vulneravel duni, no durante ne'e seidauk asesu ba subsídiu inválidu nian. Haree ba maun Ricardo ho mana Florinda, tuir hanesan autoridade lokál haree nia, durante ne'e, ema ne'ebé vulneravel ho ema ne'ebé defisiente. Ita haree ema ne'e katak vulneravel tebes. Esforsu husi ba autoridade lokál, hanesan maun Ricardo, nia deklarasaun ba suku nia eleitorál hetan ona. Só mana Florinda mak seidauk. Ne'e mak agora daudaun ami prosesa hela nia dokumentus. Tanba ne'e ami hakarak husu ba ministériu kompetente sira bele tau matan ka haree lisuk ba señór Ricardo ho señora Florinda. ita haree daudaun agora sira na'in-rua ne'e, ita haree katak ema ne'ebé mak tama iha ema vulneravel iha kbiit-laek duni iha aldeia ka iha suku ida-ne'e. Francisco Calado hanesan ema ne'ebé mak sempre bá vizita sira hodi lori mós hahán balu ba família ne'e. Maske Francisco mós hanesan ema ho defisiénsia, maibé nia sempre fó tulun maluk defisiénsia sira seluk ne'ebé moris vulneravel. Ha'u hakarak ajuda tanba nia mós defisiénsia tilun ho ha'u hanesan. Ha'u haree dala barak ema la ajuda tanba nia defisiénsia tilun, entaun ha'u iha servisu uitoan, ha'u bolu ha'u ajuda nia, maibé ha'u ajuda tuir kbiit ne'ebé ha'u iha. Hanesan foos, mina, ami la iha relasaun família. Fulan ida mak ha'u ajuda, karik ha'u iha osan mak ha'u foin ajuda. Ha'u haree Ricardo mós servisu badinas loos. Iha servisu ruma, ha'u bolu nia atu ajuda para bele selu nia. Ricardo no Florinda hanesan membru husi Klibur Defisiénsia Tilun Timor-Leste. Tanba ne'e, bainhira Klibur Defisiénsia Tilun Timor-Leste hetan apoiu ruma husi doadór sira, hanesan ai-han ruma husi Klibur Defisiénsia Tilun Timor-Leste, sempre fahe mós ba família ne'e. Agora daudaun, ami hatene katak sira na'in-rua ema ne'ebé maka kbiit-laek loos, no mós ema ne'ebé mak vulneravel tebes. Tanba sira iha kondisaun ne'ebé maka defisiénsia, sira ne'ebé sira iha oan rua. Ida-ne'e ami konsidera katak sira ne'e ema kbiit-laek duni. Husi parte KDTL ne'e nafatin sira mai, wainhira sira mai KDTL, KDTL iha hetan ajuda ruma husi fatin seluk, KDTL bele ajuda sira, sira-nia família. Hanesan dala ruma KDTL iha hetan foos ruma, mina ai-han ruma, KDTL sempre bolu sira atu ajuda sira, fó ba sira. Hanesan foos, mina, Supermi, karik iha KDTL iha. Ho istória moris husi família ne'e, hanorin hela mai ita hotu kona-ba oinsá atu agradese. Tanba maske sira moris ho limitasaun fíziku no ekonómiku, maibé sira nafatin luta atu moris. Família ne'e iha fortitude no forsa iha fuan, tanba maske hasoru dezafiu oioin, maibé sira kontinua haka'as an ba moris, tanba forsa loloos la'ós mai husi forsa fíziku, maibé forsa iha fuan. Família ne'e mós fó ezemplu ba ema hotu kona-ba importánsia husi domin iha família nian. Tanba maske moris nakonu ho susar, maibé domin sai fonte ba ksolok ne'ebé folin-laek. Kondisaun moris família husi Ama Ricardo no Inan Florinda ho limitasaun ne'ebé mak sira iha, fiar katak governu no maluk balu sei tau matan ba família ida-ne'e no sidadaun sira ne'ebé mak sei kontinua moris iha kiak no mukit nia laran. Ekipa kobertura, GMN.